espéra, a filoté au nédit. Le soleil, déchiré par les rocs ténébreux, tombe, comme César, dans sa robe sanglante. Avant de nous quitter, l'heure se fait plus lente, et de confuses voix murmurent des adieux. C'est le soir. L'horizon se remplit de lumière, et la pourpre s'allume aux rives de l'azur, et le flot attiédi, plus profond et plus pur, enivre de chansons la rive hospitalière. Derrière les brouillards où Phébé va s'asseoir, la dernière colline a caché ses épaules. L'onde baisse tout bas les longs cheveux des saules. Respire lui, comme un pleur, dans l'œil profond du soir. On entend murmurer, sous les lentes morsures, des liards vagabonds, les chênes orgueilleux, et les soupirs lointains qu'élèvent vers les cieux, les pins ensanglantés d'odorantes blessures. C'est l'heure où tout cœur fier fuit dans la liberté, en sentant se rouvrir la blessure fermée, tandis qu'au sein des fleurs la nature pâmée boit la fraîcheur de l'ombre et l'immortalité. Les ombres s'allongeaient, des dragons pareils, les grands bois, accroupis au bord de l'horizon, sont laids des bœufs couchés ou de frileuses vieilles qui chauffent leurs pieds morts alentour d'un tison. Dans l'azur immobile et poli comme un marbre, des étoiles filtraient, pareilles à des pleurs, et la sève, perlant sous l'écorce de l'arbre, emplissait leurs voisins de puissantes odeurs. À l'ombre des roseaux dressés comme des pics, les grenouilles, en chœur, jetaient leur voix rythmique. De nocturnes oiseaux dans l'air traçaient des ronds. Et la brise, frôlant la cime des bruyères, en soulevait les seins vibrants des moucherons, dont la lune argentait les vivantes poussières. Luisante à l'horizon comme une lame nue, sur le soleil tombé, la mer, en se fermant, son sang lumineux éclabousse la nuit, où des gouttes de feu perlent confusément. Comme une foule émue après un châtiment, sous le bleu crayon des étoiles sacrées, une procession d'ombres démesurées, derrière les troupeaux chemine lentement. On dirait qu'un vieil orgue aux lentes harmonies, de l'océan désert peuplant l'immensité, murmure dans la nuit de graves litanies, et qu'un miséréré par la vague est chanté. Et comme au bout d'un bras un chef ensanglanté, la lune monte au ciel, qui, dans la nuit obscure, semble, avec son front pâle et sa morne figure, la tête sans cheveux du grand décapité. La lumière qui fuit vers l'horizon plus pur, comme une ronce folle au pli traînant d'un voile, se pend au bord des cieux flottants, et chaque étoile semble une épine d'or qui déchire l'azur. Les feuillages aigus que sa robe balaie montent au front de Dieu dans les terres emportées, puis la lune à son flanc ouvre une large plaie, où la terre, en rêvant, vient boire la clarté. Car la splendeur des nuits est faite de blessures, leur silence est douleur et non sérénité. Un Christ inconnu saigne en leur obscurité. Sur tous, l'ombre et la mort enlacent des morsures. Chaque souvenir, renaissant et vainqueur, semble une épine d'or qui déchire le cœur.
le vent frais a doublé les ailes de la nuit, dont le soleil tombait, comme un parthe qui fuit, ensanglante le vol d'une flèche inconnue. L'herbe tremble au toucher des pieds froids de la nuit. Vénus, qui de sa mère enfin s'est souvenue, sur le flot éploré penche son front qui luit. L'innombrable baiser de l'onde la poursuit, vers son lit d'algues vertes à peine revenu. Tous hâtent d'accord vers un commun retour, et, remplis des senteurs qu'exhalent les pelouses, sous les toits citadins où brûle encore le jour, une haine, soufflant les lumières jalouses, vers les lits parfumés des nouvelles épouses, le vent frais a doublé les ailes de l'amour. Derrière les grands joncs, rôdeur mélancolique, le crapaud fait teinter sa langue de cristal, et rythme, comme un bruit mécanique et fatal, l'innombrable retour de son chant bucolique. La couleuvre aux yeux verts pailletés de métal, soudain jette au chanteur sa stridente réplique, et glisse jusqu'à lui sa course famélique, avec un sifflement ironique et brutal. Tout se tait, et l'horreur de l'ombre en est accrue. Et puis, le regret vient de la voix disparue, quand le soleil là s'éclôt le cycle vermeil, où l'aiguille de feu tout le jour se balance, le nocturne veilleur comptait l'heure au silence, et mesurait au bois la douceur du sommeil. Des souffles attiédis sous les cieux taciturnes roulait le fleuve errant des vivantes odeurs, lointain enchantement des floraisons nocturnes, du monde des parfums invisibles splendeurs. J'en oubliais l'effroi de ces ombres moroses, que l'heure, à nos cerveaux, comme au mont vient asseoir. Mais j'admirais comment l'air pénétrant du soir fait jusque sous nos fronts monter l'âme des roses. J'avais maudit l'azur et ses illusions, mais sentant, réveillé des mornes visions, respirer sous mes pas l'argile maternelle, le désir me surprit de me mettre à genoux et d'adorer, perdu dans la nuit solennelle, cette grande pitié de la terre pour nous.